Belomar. Me a ungil tutau, Janice. Yes, happy Friday, happy payday Friday el mo er a rokui el chad el kmeed me a rengar er a cheroid. Te kmal mesaul a rechad er a PWFM for having us again this morning. Dirrek el shout out el mo er a Spide me a Ron Diesel me a team EPFM 87.9 me a lechub e ng AM Radio 1584. Welcome and good morning to all listeners and viewers this morning. Kom kmal mesaul el deluut el mo dmak er chelecha el tutau el July 28, 2023. Ua ikel lolekoi a Janice e ng ngar er ngii a kmal tokubets el guest er kid er chelecha el tutau el dirrek, kulturk el uchei er a debo er sel storytelling part er a talk show er kid. E di kmo a telkib el taem e bo dodars a ungil tutau er kid, and then e dirrek el bo give a di teblong el announcements with regards el mo er a dirrek el mlo merek el General Assembly, e debechur sel ngii a kmal techel a show er kid er chelecha el tutau. Me a da aki ngar tiang e oureng er a kmal ungil tutau el eko er kau, Mister President Surangel S. Whipps Junior, kau me a cabinet er kau, ki dirrek el oldars er a ungil tutau el mo er a remengeteklel a bek el beluu, e uldimukl er a rebek el rubekul me a remechesil Belau. Se er a last el talk show e ng di mle ngak el tang el mei, kede mla er ngii a techellek el mo smodii sel ko el mocha merek el meeting er a Red Cross el domekedong er ngii el uaseng General Assembly. Kulengit er a telkib el techall er chelecha el tutau, e di mo update el kirel a mla er ngii el merekong el meeting er a General Assembly. So, ng ua ikel kulekoi er a last el mle er a talk show. A General Assembly sel ngii a kot el ngar er bab a deruchellel el meeting er a obis er kid er a Palau Red Cross Society. Ng ngar er ngii er a every 2 years, e chelecha el 2023, e ng liluut el mo er ngii, e mlo er ngii a sengkio. So ak kmal ungil a renguk el mo nguu tia el techall, e mo congratulate, e announce er tirke el newly elected el National Governing Board members, e dirrek el nguu tia el techall, for the record, e mo mereng a sulir tirke el tir a kuk exit, mle exit el National Governing Board members. So tirke el tir a mlo merek el chedal a National Governing Board, because e te mla either serve a one el 4-year term, me a lechub e ng two consecutive terms of 4 years, which is a total of 8 years. Me ng tirke el mle finish a two consecutive two terms, me ng total er a 8 years a bla el serve el ngar er a board, a ngar er ngii a mle chairman, Mister Santy Asanuma, ngar er ngii a treasurer, Miss Mary Ann Delemel, me a board member, Emery Wenty. Tirke kid el tedei a mle serve a two consecutive terms of 4 years for a total of 8 years. Ngar er ngii a dirrek el board member Dean Terry, ngkang a mle soiseb el mo chedal a National Governing Board, el mle merekui a rak er a mle former member, Delegate Tilmai Saiske. Me ngka el Dean Terry a mlo merek el chedal a board after one consecutive term, one term of 4 years. Dirrek el ngar er ngii tirke el mle appointees er se er a 2021, e oeak a Constitution er a Red Cross e ng uase tirke el appointees el mo chedal a National Governing Board a di 2-year term a temir. Me ng ngar er ngii a Miss Irene Olkeriil, me a dirrek el board member Miss Hila Asanuma. Tirkang a mlo merek a temir. So aki kmal mereng a suliu, kemiu el exiting National Governing Board members. We thank you for your service. E kmal mereng a suliu el mle accept a ikel gifts el on behalf of Palau Red Cross Society. Tirke el tir a a blal sengkio er tir el mo omtechei er tirkaikid el mlo merek el chedal a National Governing Board a ngar er ngii a Chairman Elect, Mister Jefferson Thomas, Treasurer Elect, Miss Judy Ann Sabino, me a Board Member Elect el ngar er ngii a Miss Blanche Salii, me a dirrek el Miss Irene Olkeriil. Aki kmal welcome er kemiu el aboard PRCS. Ngar er ngii a teru er tirkang el mle chedal aika el current el national me a North Branch Governing Board, me ng aki lmuut el kmal welcome er kemiu, me tirke el tir a kmal beches el members el me join er a Palau Red Cross Society. Dirrek el di kuk tir a telkib el techall e bo kextend er a omereng el saul el mo er a rokui el candidates el tir a kilengei a nominations er tir. So, ng tirkeikid el rokui el bla lelect er tir, el uldimukl er tir a ngar er ngii a Mister Joseph Joe Giramur, Mister and Speaker Milan Isaac, me a dirrek el Miss Rita Udui. Kom kmal mesaul el mle accept a nominations er kemiu el mo candidates, e seikid a sengkio el mlo merek, may this not be the end of our work. National Governing Board a ngar er ngii a urerir el kirel el mo mekedmokl er a next el regular governing board meeting to select the two appointees. Me ng kemiu el already kom mle show a commitment er kemiu would be on the priority list er aikeikid el appointments. But again, aike el appointments a mo, te mo decide e mo appoint a rechad er a National Governing Board based on the need er a talent me a skills el ngii a lousbech el mo power er a National Governing Board. So ak di nguu seikid el, ak di nguu el mo er seikid e kmal di lmuut el mereng a suliu el rokui, our delegates, me a observers, our candidates, me a rebek el staff, apprentices, me a volunteers el uchul me a 2023 Palau Red Cross General Assembly a mla mo merek e kmal di mle ungil besul a rokui. A very big shout out and a very big thank you very much el mo er tirke el observers, having come from the Office of the Vice President of the Republic of Palau, ngar er ngii a representative from Ministry of Health and Human Services, dirrek el representative from Ministry of Education, a representative from Omekesang, a representative from Palau Election Commission, a representative from the International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies, me a dirrek el the International Committee of Red Cross and, yes, the International Committee of the Red Cross. That's ICRC me a IFRC. Thank you all so very much. So yes, now is the time, me ak kmal ungil a renguk el mo introduce er ngka el guest er kid er chelecha el tutau, e mo msang a techellel me ng mo share a story er ngii. Ngkang a di ua tirke el mla oeak uchei el guest er kid el sel program er a Single Incident Emergency Assistance, me ng mo share a story er ngii, e ngosuir a Palau Red Cross el oisois a omereng el saul el mo er kemiu a donors me a supporters el uchul me aika el ngeso a sebechel made available el mo er tirke el ousbech a ngeso. Me ng ak mereng a sulem, Miss Okada. Ngka el guest er kid a ngklel a Miss Sayuri Okada. Me ng ak di introduce er ngii el oba a ngklel, e mo msang a Olkeiungel me ng lmuut el mo kmung aike el ngelsengesel a introduction er ngii, e mo meskid sel story er ngii er chelecha el tutau. Kom kmal mesaul, e ak meskau a Olkeiungel. Kmal ungil tutau. Ngak a ngklek a Sayuri Okada, e ngak a ngelekel a Dana Okada, me a Kazuhisa Okada, me ak diak el chad er Belau, me a chad er Siabal. A delak a redil er a Ngatpang, e kot el kekerei el ochedal a Surangel. E ngak a mlo through, before tia el Red Cross, ak mle secured, financially secured, blai me a rokui. And then mlo ngar er ngii a ngklel. Mlo ngar er ngii a metacherbesul, me ak mlo diak secured. And then ak kremenges chisel tia el Red Cross el kot e ng dimlak el soak el mong. Le ng uldesuek el kbo ng diak el soak el mong el bo lekot a ua er ngak el okdemelek a Surangel. Engdi ak milengedecheduch er a Siska Morei, e ng kmo er ngak el kmo ng diak, a Red Cross a kmal diak el uaisei. A Red Cross a kmal neutral el obong el olengit a ngeso e te ngosukau. So through that, e ak mlo er a Red Cross el olengit a ngeso er kid el one time emergency assistance er a last year er a November. Er a kot el tuobed er aika kid el work release. E, of course, ng ngar er ngii a okdemelek el Surangel, engdi kede rechad er a Belau el ng diak el soad el belsir a rechad. E, even though e ng okdemelek, engdi ng dimlak el soak el, ng diak el soak el olengit a ngeso el kudengei el kmo se tiang a ng kirek el mo harau er ngii. Ak chelung er ngii, even though ng kmo er ngak el kmo ng diak mharau er ngii, engdi kede chelung er ngii el kede belsel a chad. Klou a renguk el mlo ousbech er a Red Cross, e le ak medengei el kmo se a bo kousbech er ngii e ng diak el kirek el pay back er a, it's not an option el bo de pay back er a Red Cross. E, me ak kmal di ngar tiang el obengkel a Aline, e oureng a sulir a rokui el donors el mo er a Red Cross el tir a uchul me ng possible el sebechir a rechad el ua ikemam el mo olengit a ngeso er a Red Cross e te olengeseu er kemam. Aike el ngeso el om ngilai, ng sebechem el kora remember e mas el uasei ng mle ngerang me a ngerang? Mle gift certificate er a Surangel, me a kitchen items, el include er a ua butane stove, me a, yeah. So, ng kmal mesaul a Miss Okada el kongei er a invitation el me share a story er ngii. So again, Communications Unit a oureor el obengkel a ikel program er a, ikel other programs, health me a disaster programs er a obis er kid er a Red Cross. E melilt er a remo guest er kid. So, ng ua ikel kulekoi el uasei a Miss Sayuri Okada a me share a story er ngii el kirel a single incident emergency assistance el bla el receive. She is one who received not once but twice the help. Ngkang a part er a story er ngii a, el a ngar er ngii a rebetok el chad el medengei el uasei Sayuri a mla ta er a taem e ng mle kelebus. Those are some of the challenges er a klengar er ngii. On top of that, e ng single mother, e oungalek er a Special. E ngar er ngii a ngelekel el ngar er ngii a special needs er ngii, e kmal dirk kekerei. Ngkang a dirrek el kiei er a ikrel Oreor, kiei er a Ngatpang, me ng bek el sils el commute el mei er Oreor. Me ng se er a reach out el mo er ngii e ng kmal mle willing el uasei ng mei, e kmal oba se kid el kora humbleness er ngii el uasei, you know, mera el mesaul a Red Cross el blo kchebuul e ng ngilsukak e dimlak di el ta el taem, me ng mlo eru el taem. Me ng ua ikel mla ta el ktung er a sel kbo er a talk show el kirel sel ngeso, Sayuri herself a amazed el uasei se er a ki kora ongeru el taem e renguk e ng diak el mo diak el sebechek el nguu a ngeso. Me ng bai oeak aika kid el continued el cheldecheduch. E ng mla mo medengei el uasei tia el ngeso a ngar er ker el mei. Le ng ki blechoel el omeklatk er tirka el beneficiaries me a lechub e ng tirka kid el tir a receive a ngeso el uasei a Red Cross a chilekong Ng di a lak tirkei kid el supporters me a donors er a Red Cross el tir a omecheluchel a udoud el mo provide aika el ngeso. E ng diak el sebechel a Red Cross el come through. Me ng mla mo medengei el uase ng diak el ududel a Red Cross, even though e ng Red Cross a tir a mlo er a doorstep e deliver a ngeso. It's actually coming from the donors and the supporters. Ng dirrek el mla mo bleketakl er ngii, and we hope el uase ng mo bleketakl el mo er a rebek el chad el uase, as a humanitarian organization, e kede olengeseu er tirkei kid el tir a kot el mo vulnerable, tirke el tir a kot el mo ngesoul er a chelsel a delongeled, me aika el communities er kid, e kede melemolem el oureor el oltirakl aike el seven fundamental principles. Kede first and foremost, kede humanity, sel humanitarian aspect er a urered, a kired el mesang a chad er sel ngii a kot el chelebulel. Kired el remain el impartial, kede kired el remain el neutral, independent. Okay. Aike kid el telengtengil a ureor a sumechekl a urered me ng sebeched el mengetmokl er ngii el diak a mo otelemellel. Alta te ngar er ngii a rechad el uaseng ngar er ngii a history er ngii el mle chelsimer e a Red Cross a olengeseu er ngii. We're not judgmental at all. Red Cross continues to be neutral. Olengeseu er a rechad el as they come through, e based er a assessment el ngii a mo mekedmokl er a ongit el kim ngai. Me ng, again, a Miss Sayuri Okada a mereng a saul e mo obengkemam a rechad er a Red Cross el kmal di lmuut el melisiich aike el omereng el saul el kim blechoel el melekoi. Le ng oeak kemiu e ng mlo sebechel el receive a ngeso er a mle twice el sal kmal mo metacherbesul. Me ng ngka kid el mla mo oureor, she's back on her feet. Ng dirk mereched er ngii, e dirk mengisemuk er a teletelel a klengar er ngii el mo ungil. Ng dirrek el share el uase she's learned from the past, e kmal promised herself el uase ng diak lluut el mo remuul aike el mistake el ngii a riruul. Me ng ak mereng a sulem for sharing that, and if you can talk a little bit more about the challenges el le ng chelechang te ngar er ngii a re, ng soad a rechad el orrenges, tirke el kora metacherbeserir el maybe te ua ikau, ngar er ngii a retelkib el oisab, ngar er ngii a re even worst, ngar er ngii a re diak lodengei el uase a help a available. What would you say to them? Kid a rechad er a Belau a kora meruul el olengit a ngeso. Kede meruul el olengit a ngeso, or ng kmal ngar er a bab a pride er kid. Ng kirir el mo pride er kemiu el mei er eou, a Red Cross a mera el ngar er ngii el olengeseu. Ngii di el ngerang el omngai el walk in a Red Cross e ng they'll help you get back on your feet. Ng locha diak el sal kmal ngosukau er a betok, ng di te ngosukau. El, yeah. So, it's true, aike el Red Cross, aike el ngeso el Red Cross a oltobed a kmal di lifeline. Lifeline in terms er a uaseng di ngosuir a chad er aike el ngii a kot el mlo chelitechetul, maybe for a day or two, maybe 3 days, el ngeso el mo er a family. Red Cross is also there el provide a linkage el mo er a other agencies as needed. Me ng tirke el lousbech a safe shelter, a dirrek el Red Cross a ngar er ngii a partnership er ngii el obengkel a betok el, obengkel a several agencies el sebeched el connect er a rechad e te continue el olengit a ngeso. Ng oeak tia el talk show e we hope el uase tirke el melatk a mo olengeseu er a Red Cross a kmal dirk you're welcome all around, all year round, el uase whenever you're ready, ngar er ngii a somiu el oldars el olengeseu el mo er a Red Cross so that these kinds of services a sebechel el continue. Please phone us, please email, bo dekaodengei, and we can always arrange for a way to receive your support. A kuk message el mo er tirke el tir a ousbech a ngeso, whether ng meseseb a blim, you lose your job, or ke cut a hours er kau, you might get into situations similar to what Miss Sayuri has gone through. You know, a rokui el chad a di kakerous a situations and di kakerous a circumstances er a rechad, but I guess the message is, modengei el uase a Palau Red Cross a ngar er ngii sel slogan er kid el uase a Palau Red Cross a bedud er a dmolech el mo er a rokui el chad el kiei er a Belau. Me ng diak el discriminate el uase ke ngerang a klechelid er kau, ke ngerang a color er kau, ke redil, ke sechal, or ke fall er a ikel kuk other categories, come through. E ua ikel blechoel el kulekoi el uase ngeso a ng diak el somam, ng diak el soad el make a promises el kid a diak el sebeched el mo remuul. Me ng uai a ki di enforce er a tekoi el uase a Palau Red Cross a ngar er ngii, el sei kid a deruchellel, in addition to being an auxiliary to the government, e ngar er ngii sei kid el urerel el kirel a humanitarian work. Me ng a lsekum ke rrau a rengum, mo mekedong e bo dungil smaod a tekoi, a lsekum ke kuk mla rongesii tiang, ke mla mesa ikel previous el talk shows, or ke mla remenges a chisel aika el programs and services er a Red Cross er a resechelim, te family er kau me a lechub e ng elsewhere, e melechesukau el ousbech a ngeso, e aki kmal el welcome er kau el uase stop by or e mo mekedong, and the work things through. Again, e ng diak de promise a immediate el ngeso, aki di promise el uase we are there, we stand ready to help, me ng aikel telengtengil a ureor el kirel mekedmokl a first and foremost ng omuchel el oeak a assessment. Me ng oeak a assessment, me aike kid el interviews, e kid a mo sebeched el meteriter el uase ngera el telkelel a ngeso a sebechel a telungalek el mo receive er ngii. Me ng kmal mesaul er a story er kau e ng telkib el mle betok a ikel bla dechedecheduch er a tutau, but I kinda see el uase ke kora telkib el chetim aika el camera or whatever it is, but ak mereng a sulem el obengkek el mei er chelecha el tutau, e a line a dirk open. If there's anything else you would want to share, please do so. El a rengelekem a kede mention er ngike el 20 rekil, ngar er ngii ngike el special needs. There's only two girls? Three. There's three girls. A one a ngar er a skuul er a PMA. Okay. Yeah. Me ngike el kot el klou a mla graduate. What does she do now? Ng kirel mo melekes er a August. Okay. Yeah. Yeah. You're so blessed to have three girls. I know. O, they might be a headache at this time, and di kede hopeful el uase as they grow, te continue el grow in a positive way, e mo ngosukau in turn. Ngka el special needs ng ngar er a skuul? First grade er a Emily. Yeah. Yeah. El a kau sel tutau e, knowing you're a single mom, kirel a ngatpang, kekerei el redil el ngar er a skuul e ngar er a bus? Oh, oi. So we get up at 6, e get ready, e drop er ngii er a bus by 7. E ngak me ngike el ngar er a PMA a commute el mei. Me ng kmeed er a Irrai, e ngak a kuk mei el oureor er a PPE. Yes, and then ngike el 20 rekil a kuk di on her own. Yeah, ngike mo er a skuul er a August, so. Yeah. You know, ngak a kuk oungalek er a reteru el ngalek el sechal. They are a headache as well, but I love them and they they do know our boundaries. I can imagine because growing up, aki di girls, ki betok el redil el ngelekel a papa er kemam. And yes, girls can be a nightmare, but again, congratulations on your girls. If ever ke kora mo discouraged er a ikel omellach me a uleklatk el mo er tir, don't be. Now, if you can share about your work experiences. I remember ke ulureor er a Surangel. Oi. Oi. That was before, that was last year? Last, no. A kekedel e Alin. Oh, okay. That's like 10 years ago. Okay. We're old. Okay. E lak, in terms of work experiences, ke mla ngar er a private, ke mla er a government, ke mla ngar er a Senate. Oh, ke dirrek el mla ngar er a Senate. Yes. Okay. Ke mla ngar er a PAN, er a Ngatpang. Where else? Dirrek el kmal betok a work experience er kau e. Can you talk about your work currently? Palau Parents Empowered. Palau Parents Empowered, olengeseu er a parents el tir a oungalek er a rengalek el ngar er ngii a chelitecheterir. Le ngak a ngelekek a Down syndrome. E ak kot el mechell a ngelekek e ng diak a, kid a chad er a Belau a diak a kora group or something el debo er ngii, somewhere el debo er ngii e te ouchais er kid el kmo ng mekerang a omoungalek er a rengalek el smecher. Me ng kars er a kot el mechellii el ua kmo ng Down, te di mle, kmo se kid a diagnose er a ngelekem el Down syndrome, that's it. Me se er a ktaing, ak mle taing e mo start el Google er tia el ngka el ngalek. And then ak medengelii a Siska el mle founder er tia kid el PPE. Me ak mlo er a obis er tir a Meyuns el mei aike el rokui el brochures me a ngerang klel el kirir er a Down syndrome. E start el, from there, ak start el learn on my own, kmo ng mekerang a doungalek er a ua tirka el ngalek, e tirka ng, when you say Down syndrome, what comes with Down syndrome? Le ng diak a, we don't have a health facility el ouchais er kid a teletelel a doungalek er tir. You're amazing to have gone that extra mile. Yeah. You're an amazing mother el diak di get stuck and not know where or what to do. And thanks to Google, ngak me ak ta er a mera el di ngerang me a Google, and sometimes I disagree with Google, but yes, you're amazing. And chelechang, ngka el princess el Down syndrome, ng 6, 6 a rekil er chelecha el taem. Kmal mesaul, you know, tia el topic er a Down syndrome is a whole new topic. Yeah. And maybe not an area that I should, or I even know how to talk about, and then kmal mesaul el share, ngar er ngii a rechad el ngar er ngii a rengelekir el dirrek el Down syndrome, ngerang a kora message er kau el mo er a roungalek er a rua ngelekem, like in terms of where to get help, and not Google. A chelsel aika kid el 6 years el experience er kau me a ngalek e ng ngerang aike el kora bla modengei el techall er a ngeso el sebechir our families with Down syndrome el sebechir el mo ngmai. Is there any? Ng diak er a chelsel tia el Belau. So, yeah. Unfortunately. Unfortunately. E le aike el brochure el omngilai, ke di luk el ngilai er ker? Palau Parents Empowered. Oh. But yeah, el kuk say we're like, I'm trying to reach out el mo er a parents el tir a oungalek er a ua tirkei, me le ngak a mle travel el mo er a Guam, Taiwan, Oles, Hawaii, just to study el kmo ngkang. Le te kmo er ngak el kmo a ngelekem a, we're diagnosing her with Down syndrome. She will not speak, she will not walk, and she will not be a normal child. But 6 years ago, el sils, she talks, she walks, she dances, she goes to school, she writes. Yeah. Super amazing, and you know, not to be religious again, but yeah. Ng mera el ngar er ngii a chelid a doumerang er ngii, e doluluuch el olterekokl a ikel mo ngelsengesed, e ng dirrek el There's power to prayers, and we believe in that. And it's great news. Meral, it's been 6 years, and this is wonderful news. Kede kora telkib el mla digress el mo soiseb er a tekoi er a Down syndrome, but today is the story of you, and this is part of it, so I deem it okay. It's amazing. Continue to be the amazing mom that you are. Kede kaingeseu e melemolem el stay in prayer el uase aike el mistake er kid a, let's be wise about them. Let's not do the same mistakes again. Let's really learn and move forward and grow positively. El a ngar er a PPE and it's great news el uase ke dirrek el ngar er a rengum a empower e mo advocate el kirel a, yes, aika el tekoi. We wish you well in that endeavor, and I'm very proud el to say el uase a PPE, Palau Parents Empowered, dirrek el one er a partner er a obis er kid er a Palau Red Cross. As a humanitarian organization, e a one er a dirrek el priority area er kid, tekoi el kirel a protection, gender, and inclusion. This includes our people with disabilities, single-headed households, aike kid el types of vulnerable criteria. So, ak kmal di lmuut el mereng a sulem. We still have a couple more minutes. How long have you been with PPE? Since last year. Last year, since last year, August, September. Okay. So, as I'm mentioning, el uase a PPE a partner er a Palau Red Cross Society, ng blechoel el ngike el ngii a kmal kora active el member would be Mrs. Francisca Morei, Miss, yes, Siska, ng kmal mesaul, and it's great to know el uase you're part of that team. A lsekum ke mle medengei, me a lechub e ng dimlak modengei, now you know el uase this is a partnership er a kuk obis er kemiu me a obis er a Red Cross. So, tirke el others who may have the situation, others who may have the same situation as you, el kuk come through to you, a dirrek el we hope el uase bo lengar er ngii tia referral pathways to include the Red Cross me le sebeched el kaingeseu, el lak a mo mochoit er a delongeled. Yes. Oi. Some of the challenges el Miss Okada a mle share a ngka kid el uase she used to be secured, and then, you know, some days are good, some days are not good. Ng ngar er ngii aike kid el kuk mlo not good days er ngii, me ng mle come through to the Red Cross. Melekoi er a continued el challenge el not only her, but many of us a face, kirel a ongesecheklel a cheral a klalo, the cost of living, all of that. What else are some of the challenges? You know, on top of that, alta ng meringel er kid a kora relate el mo er ngii kid el kuk diak a special needs el ngeleked, but I guess it's easy to think of it el uase it is a challenge in itself. Le ng kede di normal el chad e meringel a klengar er kid e di kid el complicate things. E sel lsekum a chad me a lechub e ng ngalek a ngar er ngii a special needs er ngii, e we can only imagine how even more challenging it is because they're not normal. Okay, ng ngodech a temir, ng ngodech a the way they think, their physical possibilities, a dirrek el, it's a challenge. So, I guess that's pretty much it. Ak dilung aike el announcements er se er a dekot el omuchel, me ng diak el soak el kuk mo omengiseksikt er tia el story time el obengkel a Miss Okada. Me ng ak di lmuut a kuk, sekum ng dikea ngodech, e kede mo get ready el mo chosmerii a show er kid, me ak di mo meskau a olekeungel me ng sebechem el kmo ng aikel last el klemechem, e ua ikel blek, di kuuchais el uase kid a live. So thank you again very much, PWFM 89.9. Dirrek el thank you very much el mo er a EPFM 87.9, me a lechub e ng AM Radio 1584. We're currently being live on PWFM staff Facebook page. Later on, e kede mo soiseb er a YouTube er a Palau Broadcasting Company. So tiang a, we're live this morning, and then it's gonna stay, mo record e mo medechel history for those el kuk diak el sebechir el obengked el at the moment, e ng mo ngar er ngii a techellir. So, ak meskau a olekeungel for your last words, e bo dechesmerii a show er kid. Ak kmal di soak el oureng a sulir a tirke el donors el mo er a Red Cross, tirke el allotment, corporate donations, me tirke el membership. Mereng a sulir a staff er a Red Cross er aika el garage sales er tir, el dirrek el sebechel el nguu udoud el diak el allocated el mo er tia el Red Cross, el sebechir a reuai kemam el ousbech el mong e olengit a ngeso e te ngosukemam a rechad er a Red Cross. Me ak kmal di soak el lmuut el nguu tia el techall e oureng a sulir tirka kid el donors el mo er a Red Cross me a restaff er a Red Cross. Good. All right. Thank you so much for your last words. And yes, sei a ngii a kot el ta er a priority el moktek er aika kid el talk show el obeteterir a rebeneficiaries. Yes, for them to share their personal stories, their personal testimonies, el mo normalize er tia el tekoi er a chelebuul. And you know, you can disagree with me. Te ngar er ngii a, we know there's always the flip side of the coin. Ngar er ngii tirke el kuk kora, how do we say it? Against the chelebuul? No, maybe that's not the right word that I'm trying to say, but ngar er ngii tirke el uase, ngera me kom chebuul, kemiu a mesaik, get up, go find a job, go do what? Yes, there really is that. However, Red Cross is a neutral and independent organization, humanitarian organization, a remain el meruul a urerel el neutral, me kede base off assessment me a interviews, e oltobed a ngeso. And with that, I can also add el uase ngar er ngii a remla olengit a ngeso, e don't get granted a ngeso. Ngar er ngii a rechad el olengit a ngeso in terms er a harau a airfares er a rechad el mo er a medical referral, me a lechub e te mo er a ukeruul. Ngar er ngii a rechad el me olengit er a Red Cross el uase mngesukemam el fundraise el kirel a family member er kemam el mo er a ukeruul. Ngar er ngii a directly tolengit a udoud to send to support families of island. You know, aika kid a so far e ng bebil er a tekoi el dirrek a kim grant a ngeso el mo er tir. It's because ng what we do for one, we should do for all. Me ng aki kot el medengelii a deruchellam el uase aike el sesei el ngar er ngii a kirel mo equal el mo er a rebek el chad el tir a ousbech a ngeso. So it's dependent. A rokui el ngeso el mo tuobed a omuchel el oeak a assessment, e sei kid a mo dobedebii a berredel a ngeso el ousbech er ngii a telungalek. And then a ngeso a mo tuobed el dirrek el dependent er aike el ngii a available el resources. Me ng Ng diak a ngodech el last el kbo kdung, ak di mo oisois a ikel omereng el saul er a Miss Sayuri Okada, le ng ua ikal merekong el dolekoi, ua ikal merekong el cheliteklam el kirel a omereng el saul. A lak kemiu a redonors, e ua techang tirka el donors. Kemiu a remembers er a Palau Red Cross el harau a ikel $1 er kemiu, aika ikid el $1 or more that you're paying for your membership, a contribute el mo er seikid el account el support aika el services. Likewise for those who are giving allotments. Current allotments er a Palau Red Cross ranges from 50 cents el mo er a $25. Aki mera el mereng a suliu kemiu el individual donors, a rekat a allotment er tir, me a lechub e kom di walk in el meruul a allotment er kemiu, ngar er ngii a remeruul a donations through the Palau Red Cross website, kom kmal mesaul. Kede, aki dirrek el mereng a sulir a corporate donors, you know, last year, year before last, kede mla er a chelsel a tekoi er a COVID. Ng kmal mlo er eou a numbers er a corporate donors, te dirrek el ngar er ngii tirke el individual donors el mlo reduce, me a lechub e te cut off a donations er tir because of COVID, the challenges surrounding COVID. We were hopeful el uase, you know, alta ng kuk mlo diak el sebechel, but we're hopeful for good days to come. And then e ngii a kuk mo er ngii tia el tekoi er a PGST. So a lot of people, a lot of these donors, individuals and corporate donors, a kmal uase we'd love to help, and because of PGST this year, e aki dirk adjust. So we thank those who continue to be with us. We thank those who have come through, el kuk new donors. We thank those who were there in the past, and we thank the new ones who are thinking to come through el uase we're always there. Ng diak a ta er a taem el Red Cross a mo diak el olengit a ngeso. Red Cross a ngar er ngii el chimad e ochid el mengetmokl a ureor, but the support really does come from you. Me ng aki continue el olengit a ngeso, e continue el mereng a saul el kirel aike el rokui el uchul me a ureor a sebechel continue. To close, e dirrek el ki mo mereng a sulel a Palau government. This is not something that we always remember to say. You know, in the past, a government er a Belau a di ulengeseu er a Red Cross er a every year with 10,000 grant. El beches el administration, e sel 10,000 a ngilasech el mo 25,000, me aki kmal humbled e kmal grateful for the support er a government. Even though not the whole 25 grand a mo er aika kid el programs and services, we are very happy el uase ng ngar er ngii a ngeso er a government. And we hope, we continue to be hopeful for even more better days. So, ak di nguu el mo er seikid, and I think there is a caller, me kede di mo nguu a last el, kede di mo nguu aika kid el caller, e mo chosmerii a show er kid. Ngii tutau e caller, kmal mesaul for your call. Caller on the air. Alii, me a ungil tutau. Oi. Oi, ng kuk soak el oker, ak dirrek el kuk soak el olengit a ngeso, ng di kuk mtitur a teletelel a ngeso. Ak diak a, ak olengit a ngeso el sebechir el ngosukak el kirel tia el delengchekl, tia el blik el kmal mechetong, usbech a beached me a mo, me a change a cheduel a blik, me mesaul, me ia. Tia el Alonti, me aki bla mrangesii e ng di ng diak kenji er kau, ak bai kmal olengit el uase kom kedong el mo er a obis er kid. Me a dengua er a obis a 488-5780, me a lechub e ng 488-5781. A dang e, 5780 or 5781. omomekedong e ke sebechem el mengedecheduch er a chad er a disaster management unit, me a lechub e te chad er a health unit er kemam. A dang e ngar er ngii a di kuuchais el uase obo momekedong e te ngar er ngii a questions el bo loker er kau, e a lsekum ng oeak a ikel questions e ng mo kirir el eko oldingel er kau, e mesa blai me a situation, e aike kid a ikel kora sebechel el mo mekedmokl er sel obo momekedong el mong e. And again, a ngeso a diak kim promise, se kid a sel uchelel a ureor el kirel me a mekedmokl, e kede mo medengei el uase a ngeso ng sebechel me a lechub e ng diak. Okay? For others who might have thought of the same question, di osisiu a answer. Tirke el lousbech a assistance, please do phone or stop by at the Palau Red Cross office for more information regarding your request. A dang e, me a da, kom kmal mesaul el bek el chad, kom kmal mesaul el obengked, kom kmal mesaul el obengkemam el throughout this hour. Kede mereng a sulel a Rubak el Dios, as always, for his continued guidance, his continued protection and blessings over us. Ki oureng er a kmal ungil and safe weekend el eko er kemiu el rokui. Next el talk show er kid is again in 2 weeks' time, me ng mo fall er a August 11, er a osisiu el time er a 10 o'clock. Me ng kede mo osmerii a show er kid, kom kmal mesaul el rokui, mongedmokl a bedengiu me sel kuk teluut el mei. Thank you. Beloma Island, paradise of the